Garaŋ Mabiöör raan piɛth arëët. Dhaman thɛɛr ɣɔn ë kë gäk acï piööc. Ee good teacher. SPLA, weye! Shabi Junub, weye! Akuma Junub, weye! Nas kubarin, weye! Yal, weye! Nusawin, weye! Bajin dɔk, weye! Go la rok raan nɔm bɛ̈n acïn thök ku diɛɛr. Aɣɔn kööl tök wɛ̈t ke bï we jany nyiil la rok raan nɔm bɛ̈n acïn thök ku diɛɛr. Kë nyɔŋ thɔ, yɔt ŋuɔ̈r kɔ̈u. Go ŋuɔ̈r kɔ̈u luel, "Imal aguɛl!" Go le, "Ŋa, ŋa, ŋa?" "Imal aguɛl SPLA wei!" Go le, "Pit, pit, pit." Go le, "Nhialic, imal aguɛl!" Go le, "Ŋa?" Go le, "Imal aguɛl SPLA wei!" Go le, "Pit, pit." Wa jal la wo. John Garang a good teacher. Na be rɔt ba looi ke ka jïth. Ajïth, ajä dhith, moc acɔl Makuac, ku tik acɔl Akuac. Ajïth dhith, ke ka mïth juëc jä dhith, cän ajïth ke dhith mïth juëc. Yen anhiar ajïth arëët. Anɔŋ ajïn dhiën tɔ̈ man ajïn, lɔ ke jä dhiɔp man ë jä dhith tuɔŋ tök. Ajïn thɛɛr. Yen ajïk dhith ka dhith mïth juëc arëët. Go jäl luel abï ke cɔl, mɛnh cɔl ŋa, mɛnh cɔl ŋa? Go Makuac go luel, mɛnhden tueŋ abï ya cɔl Manyuat. Ku mïth ka abï ke jäl cäk kalai ke raan abï ya cɔl Abuk, kën abï ya cɔl Ayan, kën abï ya cɔl Makuac, kën abï ya cɔl Naper. Ka rinken cï ke jäl bɛ̈i kakë, go lek yen apiɛth. Ajë Makuac je ler ɣöny tiic, ku Akuac ë döŋ ënë mïth, ka cuil ëbɛ̈n bɔ̈ ku cia Manyuat tïŋ thok mïth yiic. Lɔ Kuac le yil. Makuac, Makuac mïth apec. Go le ye mɛnh ŋa, go le Manyuat, Akuac ca dööt, ya dööt, aduk kuan akääc, ca dööt, ya dööt, aduk kuan akääc. Makuac, Makuac mïth apec, ye mɛnh ŋa, go le Manyuat, Akuac ca dööt, ya dööt, aduk kuan akääc, ca dööt. Ajäl la, John Garang kɔc aa piöth thoŋ piɛthde. So John Garang is a good teacher. Ajäŋ Mapuɔ̈r ë mïrï rɔt wɛ̈tkë. Na dhaman wäär cï Nuɛɛr wɔ cuɔk guöl yäär. Go raan lɔ kɛ̈ŋ nɔm ku luel, "Yï dït Nhialic aguac raan." Ku luel, "Ka cï bï lööŋ ka jäŋ cï baai riir kën," go luel, "Yï dït Nhialic aguac." Fa bï por, diäär ka bï käk looi, ku dïnde abï tääu. Go dhël macakël, go jɔ jam, ku luel, "Ajäŋ, mak kënë bï kɔc yiën lɛ̈r. Acï kɔɔr ba yuïr wan yen, man ba kɔɔr loony ba yuïr wan yen." Go lek këde diäär rou. Go dhël macakël gɔl rou, go diëc. Ku luel, "Week, yopkï leŋ, tääukï diɛɛr. Ku Ajäŋ abï jɔ puɔ̈r rökë, ku diɛɛr abï ke jɔ tääu." Juëcdɛn wɔ yɛn taŋ, rëër Ajäŋ wɔ yɛn atɛr wɔ baai, pan Aliap Muɔnyjäŋ. Akën dhith baai ya thɔɔc awɔ juɔ̈ɔ̈r gɔ̈k, thɔn dït cï jäl kueŋ alandhɛn. Ajäŋ Mapuɔ̈r, an wäär jɔ gän guɔ yöŋ looi yen. Thɔn dït cï muk tɛ̈r ke juäär roor, ku raan bï ke yök ka kën bɛ̈n tai tai. Ba kɔn piŋ raan bï ke yök ka kën dhith baai ya thɔɔc. Jäŋ bï jɔ piɔu, Jäŋ bï piɔu wɛ̈tkë, wël ë rɔt jɔt ku ye tïŋ muɔɔc liɛu. Go lël, "Agɛc, agɛc, agɛc. Ŋö cïn ba dït këlë?" Go lël, "Agɛc, yï lueel nhial ba yuïr wan yen, jɔ yuïr wan yen." Go lël, "Agɛc, ye dïnde kën?" Go lël, "Agɛc, dïnde." Go lël, "Agɛc, agɛc. Wɛ̈tkë jakë yuït ariääk." Go lël, "Ka cï riääk, yï lueel nhial ba yuïr wan yen." Go lël, "Agɛc, wɛ̈tkë raan ë be dït arëët. An ë jam nhial cï dïnde kënë. Jakë yuït ariääk." Go lël, "Ka cï riääk lɔr." Bo jɔ wën kuɔl nyɔu wɛ̈tkë. Bɔ̈ jɔl Jäŋ ku luel, "Yïn, yïn aca Jäŋ aca ta. Nyin ë man thiin Ajäŋ ë päl yïn. Lueel week yuërkë, ku we bï ke ɣoi Jäŋ." Wïr aguɛɛr arëët ë guöl yäär. Wɛ̈tkë wën kuɔl nyɔu bï thupaar bï koth pet, ku abï lɔ thïn. Ku Ajäŋ Makuaka, Amakuaka, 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 awël raan yuër, go raan yuër mut, go nhial lɔ bï bɛ̈n raan gëm. Bɔ̈ wɛ̈tkë wël en bɔ̈ ku ya jɔt gëm alë, go lël, "Wël rɔt ca." Bɔ̈ tiŋde bɔ̈ ku ye jiɛɛl, ku ye jiɛɛl gëm lë, go lël, "Yï rɔt ca." Yɔŋ bï cɔɔr wël en bï tiit wɛ̈tkë, cɔɔr wël en abï yɔɔr roor tï. Ku lueel, "Yï dït Nhialic, yɔŋ lɔ bï raan ya yuït ka ya. Yɔŋ raan yuït cï min a nyïïl ka lë." Go lël, "Ka cie yuït coor, lël acï wään muth ca yuït Ajäŋ kïn wac rɔt piny cïŋ ënë." Go lël, "Yï dït Nhialic, ɛn ka bï dhum." Luel ke ba kɔɔr cɔɔr bɔɔr ëmënë. Go lël abï cɔɔr bɔɔr jäl ayöno. Go lël, "Yï dït Nhialic, acie yic kënë, wën raan dï yuït ka ya." Wɛ̈tkë piny abuk ja kɔɔr cɔɔr bɔɔr. Buk ja kɔɔr buk cɔɔr bɔɔr jäl ayö ɣɔn, baŋ ya baŋ cuëcë. Juk la bɛ̈i. Wɛ̈tkë cɔɔr dɛn bɔɔr abuk ja kɛ̈t. Rëër wun nɛn, acie dɔm yïn. Leŋ athiäŋ, leŋ athiäŋ, wɛ̈tkë buk ja kɛ̈t, ku buk por. A wën ke bɔ̈ jɔ wën kuɔl nyɔɔk jɔ ke jam, ku luel, "Wek, wek cï röt ta. Yïn cɔɔr bɔɔr, cɔɔr Aliap, we ca gam we bï yuïr. Ayï luel nɔŋ cïn wään muth cïn e yuïr Ajäŋ. Kë le wek nyin ëmanthiin, dhɔ̈k we nyïn gut. Dɛ̈ rou, na lɔ alëk, ku luɛl ke an, akäm kë ca looi, ke yïn päl ɛn. Gokï lueel ke yen apiɛth. Wën Kuɔl Nyɔk bï thupaar bï koth piit, ku ka bï la thïn, ku ka bï rɔt wuɔ̈c, ku ka bï rɔt wuɔ̈c, ku ka bï rɔt wuɔ̈c, yuɛ̈r ayuɛ̈r Guɔl Yäär, ku abï rɔt wuɔ̈c, raan ëbɛ̈n ë go dɔl, raan ëbɛ̈n ë dal, abï rɔt wuɔ̈c, abï rɔt wuɔ̈c, abï rɔt wuɔ̈c. Yuɛ̈r agɔl ɣɔn acï thaa 9 rɔt, awël ë bɛ̈n thaa 5. Ku lueel thaa 1 lë, go yök ë thaa 5, go thupaar go jɔ koth piit, akɔc jɔ ŋɛk cɔɔr cɔɔr de la kɔɔr, cɔɔr de Bor. Yen muɔny jiëc. Muɔny jiëc alueel an, ë piööcë Panyunduk. An, ë piööcë Panyunduk. Ku dhaman wäär cï cɔk kɔc nɔ̈ɔ̈k. Lɛ̈n tök rɔt jat tɛ̈ɛ̈m, go lueel, "Ei, ei, ei, mawthonin, mawthonin, kääckë, kääckë, duɔ̈kkë jak, kääckë, duɔ̈kkë jak aba moc. Ba piɛl piny many tök." Go lueel, "Ayöŋ man kɔn kɔc ca wec amoc lënda, wa cï cɔk nɔ̈ɔ̈k." Go lueel, "An, ë piööcë Panyunduk." Go lueel, "Ke yen apiɛth moc." Cï raan bɛ̈n jɔ tɛ̈c, lueel, "Tääckë, tääckë." Go raan bɛ̈n go tɛ̈c. Ku bɛ̈ny nyin kan. Tɛ̈you! Ku bɛ̈ny nyin kan. Tɛ̈you! Ku bɛ̈ny nyin kan. Tɛ̈you! Go mac thiër, go mac 30, go lɔ bɛ̈n. Ajɔ mac 30 jɔ lɔ bɛ̈n, go kɔc röt jɔ jɔr. Le rɔt jɔ jɔr ku jɔ kɔn lueel nyin ku jɔ kar. Go kɔc röt jɔ jɔr, yak nan dïn ya kusum ya, mïcla wen yɔŋ ila ba le ya wuɔ̈c. Yï raan de ya bilin le, ku lueel yïn piööcë Panyunduk. Go lueel, "Ai. Ee yï lɛ̈nde cï nɔl ya."